Ripengrang, da·alde na·simangna ge·sa story-ni gimin iano ra·baenga. Iano anga video dake mamingkoba tariatjawa, dakoba photo on·eming na·simangna ia story-ko anga aganatna gita nangnikenga. Dekemin na·simang joljol knangna gita man·gen. Da·o anga story-ko episode dake mesokgen mo. Ian skanggipa episode ong·gen, episode 1 dake ong·gen mo. Da·o anga story-ni bimingko aganatna, Love Story of Jim and Chesia. Aro pangkamgipa ka·saani nemo, pangkamgipa ka·saani nemo. Da·ode anga story-ko start ka·naha. An·ching gimikan Sikkimkode an·senggipa biap ong·a ine ma·siamo. Da·ode ia Sikkimora nokdang ge·sa dongachim. Ia nokdango pagipasan dongaiachim. Ma·gipade bi·sa sakgniko man·ani ja·mano a·gilsakko wate re·angman·aha. Uamangara Depante aro Demechik dake ba·achim. Depanteko Tarun aro Demechikko Chesia Anisa ine mingachim. Uamang me·chik saksako noko kam ka·na rakkia dongachim aro uko Tina minga. Aro nokko adita dal·kale rikachim. Uamangni donggipa biapara plain ong·ani gimin namen nitobegipa ong·achim. Uamang noksan gita dakaiachim. Maina uamang gipinrangoni chel·aosa nok rike dongachim. Uamang nokni sa·rarango dingtang dingtang pulrangko gapchipile ge·achim aro dal·dalgipa bolrangko pangsa pangsa dakesa ge·achim. Nokko silprete kila kadulachim. Nokona sokean garikoba ra·napna man·achim. Uamango jip bangbang dakgipa gari dongachim. Nokara baditana kingking an·sengenggenchim, an·chingba chanchichipatainahamo ripengrang. Maine Pyar Kiya-o Salman Khan ma·angni nokko chanchichipataibojokmo. Da·nang adatang Tarunde poraipajachim, indiba Chesiade poraengachim. Tarunde pangnan Chesiako skulchi salbarongachim, pagipa uamangna namen ka·sabeachim aro jikgipa dongjaha ong·oba pangnan dedrangchi kusi ong·atako man·rongachim. Dedrangba pagipana namen ka·sabeachim. Aro uamang sakgnian namgipa dedrang ong·achim. Uamang pagipako changsaba duk ong·atjachim. Chesia da·o bilsi 17 ong·ahachim aro ua songtangon skulko matchote poraiaha. Ua poraina gisik nangbeani gimin class 1-non first rank-ko man·esa pass ka·bachim. Indake pagipa ua matric pass ka·a ong·a ong·ode gipin a·songchi Chesiako poraiatna chanchiaha. Chesia silan baksa gun donggipa me·chik ong·achim, uni kni janggilona sokachim, aro uni be·en bimang namen daknangachim, aro mikkangba chi·rongprete silachim. Uamang adasa namen indakpile meliachim aro changsaba jegrika dongjachim. Indake uamang adasa pangnan nokni chel·kala biaprango kal·grike an·senge rorongachim. Indake Chesia da·o matric seaha, ua matric result-na indakpile kensoengachim. Indake ua jabri sengani ja·mano August second week-o matric result-ko man·aha. Aro ua first division-o pass ka·aha, pagipa namen kusi ong·beaha, aro indake ua an·tangni mangsongako Chesiana aganengachim. Pagipa, Chesia na·a angna rasongko ra·baha. Chesia, Papa, iara angni a·sel ong·jaba, na·simangni angna simsakani giminsa. Pagipa, Chesia anga nang·na mingsako aganna namnikengachim. Chesia, maiko Papa aganaibo. Pagipa, Chesia na·ade gipin a·songchi poraina re·angon nambatgen. Chesia, Papa, o Papa, please, angade gipinchi poraina sikjaenga, songtangon poraigen. Pagipa, Ong·ja Chesia, gipin a·songo poraia ong·ora nambata skidapaniko man·ani giminsa angara nang·kora poraiatna sikenga. Tarunba uko gipinosa poraiatna sikengachim. Tarun, Ong·ja Chesia, Papani aganan ong·a. Na·a gipino poraiode nambatgen. Indake Chesiako uamang paningsa sakgni mol·molaha. Chesia man·chakjae gipino poraina ku·chakaiaha. Unon Chesia, Angara maidake watangna man·gnok? Pagipa, Porainade duk chakna nangaia. Indaken pagipa Chesiako Norwaychi watatna aganaha. Da·ning Chesiade duk ong·an sibokna am·pilaha, ua an·tangko porika pas ka·anan ka·o nangpilaha. Ua pagipa aro adatang Tarunna indakpile ka·pakaha, indake uko September jani first week-on Norway-ona rimangaha. Uko Norway-o nambatgipa college-o join ka·ataha aro adatangni re·bapilna uko wate re·bana nangaiaha. Da·nang Chesiade an·tangko galchipe dona gita nikaha. Ua namen grapeaha. Ua hostel-o ripengrangni giminba jajrengbeaha. Ua an·tangni room-ona katange palango namen tue grapeaha. Uano dongsoenggipa chatrirangba uno ku·sik on·ningna pa·jaha. Hostel-ode gimikan Indiani rara gitasa dakaiachim. Uamang Chesiakoba Indiaoni ong·na nanga ine chanchitoke uni sepangona re·bae sing·eaha. Saksagipa, Na·ara banonisa? Chesia mikchi ripake, Angade Sikkimoni. Uamang Sikkimoni inako knaon namen kusi ong·beaha. Indake saksagipa, Ian Priyanka Darjeelingoni aro iara Ranita Delhioni aro iara Greniliang Kolkataoni. An·chingde gimikan apsan Indiani ong·ani gimin melie nangrime dongaignokmo? Gimikan o·e. Indake uamang baksa Chesia direct ripeng ong·na man·ani gimin suk ong·aiaha. Uamangde bina skang re·batokahani gimin saksade college re·soaha. Indake salgipinode uamang sakgittam, Sanjita, Priyanka aro Chesia dake college re·angaha. Aro college-ko George Shillong ine mingachim. Chesiade da·osa skanggipa ong·ani gimin gimikkon dingtange nikengachim. Ua college-o bang·a Indiani manderangko nikaha. Ua gisikko ragging-naba kenkalengachim. Unon me·asa sakbonga gunda dakgiparang skatang me·chikrangko bal·eke gimikkon seng·a dakrikengachim. Uarangoni saksagipade gingtingo earring-rangko ganachim aro saksagipade chain-rangko bang·e ganskaengachim aro saksagipade nachilo earring-ko gapile ganachim. Uamang Chesia ma·angko niksoe ku·simita daksoaha. Unon lastgipa chadenggipa uamangko seng·a dakchengaha. Unon Chesia uamangoni gele re·angna dakmitingon uamang sakbri uamangko dongdule an·tangtangko introduce ka·a dakaha. Gingtingo gangipa, "Hello girls, I am Ezekius." Miklo gangipa, "Hi girls, I am Zacchaeus." Chen bang·e gangipa, "Wow girls, you want to know my name? Okay, I am Eddie Joy." Nachilo gaple gangipa, "Hey girls, I am Mister Roy." Lastgipa, "I am Gary." Uamang gimikna bateba gunda dakbatachim. Pria ka·o nange uamangko stupid idiot ine agane uamangko re·pretangaha. Uamangan college-o gunda batsranggipa ong·achim. Indiba uamang ragging-kode darangkoba ka·skagujachim. Indake me·chikrangkosa bal·eke rorongaiachim. Uamangoni gital re·bagipade chesiasanchim. Uni class-ode gimikan ragging-na ga·sugipasachim. Indake uamangoni chesia gital gital ine ma·sie me·asa sakbri aro me·chik sakgni uko ragging ka·na chanchie roaha. Indake chesia seat namako man·oba ragging-nan kenengachim. Ua Sanchita ma·angni aganoba ka·dongna man·jaengachim. Uamang mongsongbate Gary ma·angna kenbataha. Indaken recess ong·oan gimikan a·palchi ong·kate rotokaha. Indiba chesiade keneming saksan room-on dongrikaha. Ua Priyanka ma·angni rimangoba re·angjaha. Unon uko ragging ka·na mangsonggiparangde uni saksan roako nike sakdokan sepange re·baaha. Aro uko dule seng·a dakesa sing·aha. Chesiade indakpile kenaha. Uamang uko sing·e roani ja·mano building kosakbatachina rimdoangaha. Uamang uko habi jabi dake chrokataha. Chesia chakna amjae grapna a·bachengaha. Ua bi·saonin indake dakarangko man·kujani gimin duk ong·beaha. Uni grapako nike uamang bate bate uko ragging ka·angrikrikaha. Sanchita aro Priyanka room-chi napangon chesiako nikjae kena napaha. Uamang chesiako okame a·palchiko sandiaha. Priya gisikode chanchipil·aha. Gary ma·ang uamangni habi jabi dakako nike uamangnichi re·ange sing·aha. Gary: Mai ong·aha? Priya: Na·song bachi chesiako rimanga? Gary: Chingade chesia ingipakode ma·sikujamo, boys. Priya: Oe. Gary: Aiao, chingara tol·jaba, maiaba ong·ahama? Sanchita: Oe, biko nikjaenga, da·alsa biade college-ona re·bachenga. Gary rangsan ma·sijok. Uamang building kosakbatgipaona re·ange nion beanba bebe chesiako ragging ka·engako nikaha. Unon Gary: Rocky, na·songara maikosa dakenga? Rocky: Hello, Mister Gary, na·songchira mai bak nangjok? Chesia rangsan katbae Sanchitako gipakaha, uade grapan namkujachim. Gary: Mister Rocky, na·songni dakako chingade pangnan niksmaiane. Na·song changsasan ong·ja, na·songkode principal-an warn ka·esa donengjok. Rocky: Uara maisa ong·pajokna, baitan principal baksa chingade melia, bachi angko out ka·na man·gen, aganode nang·kon out ka·atna man·aigen. Indake Gary ka·o nange rangsan uko dokna changaha, indiba ripengskarang uko salrikaha. Indake ka·machina uni ripengrang salon ba·aha. Chesia ma·angba uamangko ja·rikbaaha. Gary ka·o nangan mikkang gitchak gitchak dakpilengachim aro uko ka·sinatna man·jaengachim. Priya da·osa Gary-na kratcha·pilaha aro uo kema bi·e indake aganaha. Priya: Geri, ka·sapae angko kema ka·pabo, maina angade dal·a gualaniko dakaha. Geri ka·onangan namkujachim, indiba ua Priyankani uo kema bi·on gisik ka·sinangaha. Maina ua da·nang Priyankako gisikode namnikengachim. Geri, aiao ong·aiaba, da·ode Chesia na·a ching baksa roaibo, haida Rocky ma·angde nang·ko seng·a daktainaba donga. Chesia, na·song ching baksa ripeng dakna namnikama? Geri, aiao maina namnikjawa, namniksrangamo boys. Indake un sal dipetonin uamang close friend ong·tokaha. Uamang sakantian Geri ma·ang baksa salko re·ataiani gimin Rocky chance ra·oba ragging ka·na man·jaha. Indake uamangni ripeng daka antisa ong·pilengahachim. Priya Geriko gisikode namnikna a·bachengaha, maina ua Geriko gunda dakoba gisik nama ine ma·siaha. Indake second week-ni skanggipa salo gimikan library room-chi re·angaha. Da·nang Chesiade Priyankako Geri baksa ka·atna sike uko Gerini nigipachibakna watataha. Priyankade Geri donga ine ma·sijae suk ong·e lekkarangkosa donchakgiparangko bikote lekka kingsako nijoljole on·tisaba nidogija re·angengachim. Unon Geriba lekka kingsako nijoljole on·tisaba nidogija re·angengachim. Unon uamang rama apsanko re·bagakmane chagakaha. Uamangni lekkarangkoba goata gita dakaha. Uamang sakgnian nikrikosa ma·sigriktokaha. Uamang sakgnian nitatgrike dongtaha. Unon ripengskarang uamangko nikate jakpa gam·e gam·e dokosa uamangde jagoktokaha. Unon uamang ka·ding smitgrika dakaha. Uamang an·tangtangni ka·saako parakna pa·jaoba uamangni mikronrang aro ka·ding smitgrika dakanian parakskaha. Chesia, ba ga·suaha, film dakaijok. Ezekius, o·esei. Ezekius Sanjitako namnikskaengachim. Sanjita namana aro an·tangara gunda dakani gimin pa·jaengachim. Indake un sal dipet Priyanka aro Geri mikchaha. Indake uamang salgipino college re·angtokaha. Chesia ma·angba Chesia, Sanjita, Priyanka, Anita, Grenliang aro Ranita dake un salode apsan re·angaha. Uamang step-ko gadoangon Geri, Ezekius, Jo ro Jekius dake roako nikate uamangchina re·angaha. Uamang sokon Geri ma·angko wish ka·tokaha. Ezekius Sanjitako nikatman·on Ezekius uko mikkemata dakaha. Un salo Chesia Anita ma·angna Geri ma·angko introduce ka·e on·aha. Chesia, Geri, na·songde haida Anita ma·angkode ma·sikujaenggen. Ian Anita, Ranita aro Grenilian. Geri, hello new friends, I am Jekius, Jo, Ro aro bon·kame anga uan Geri hero. Geri Priyankako nitate mikkemata dakaha. Uamangni bel·belmitingo a·palo kusi ong·e chrikarangko knae gimikan mai ong·enga ine uina sike katonbatokaha. Unon uamang me·asa saksako bike-oniko de·doe rasong on·ako nikatengachim. Ian main part ne ripengrang, ian main part Jim da·osa ong·katengaha, ian main part me·asade da·osa nakatengane. Dakemna uamang mandekode name ma·siatjaengachim. Unon Geri rang·san chrikprete Geri, Jim! ine katonangaha. Unon ripengrangba jim jim inako knae rang·san kusi ong·prete steprangkon bilonchichie katangtokaha. Chesia ma·angde mamingkon ma·sipajaengachim. Unon uamang Gary ma·angko ua me·asako gipakakosa aro de·doakosan nikatengachim. Unon Gary ma·ang ua me·asako uamangchi rimbae aro kusi ong·prete Gary, "Hey girls, he was our best friend, but he left this city for further study. Biko ma·apa re·angna skijako drae uano poraiataha. Biade ianonin aro biko Rahul Jimik ine minga. Chingade biko Jim ine okam rongaia. Bian chingnide Boss Jim, ian an·chingni ripeng gitalrang," indake uamangko introduce ka·roroe Jim salam ka·joljolangaha. Unon Ezekius, "Basako re·angpilenga, Jim? Ba, na·songara indakpile nija?" Jo, "Maikosa boss, chingade knajade." Jim, "Anga mijal ianon admission ra·ahaba, papaan angko uchiba agre dengue dakani giminan rimbaiaha. Aiao angade suk ong·aiaha, uchiba skulo pangnan angade kajia ong·simaiaba." Jo, Jimko gipake, "Aiao da·ode an·chingde ga·sutaigenokmo boss?" Jim, "Angade boss dakjawaha, alamala namkalgnok, mosa Garyan boss dakaibojok." Gary Priyachiko niaton, Priyani mikron dal·e an·tangko nitatako nike, Gary, "Aiao, ong·na man·jawa mosa, na·an boss dakaibo." Chesia Jimko aganna bewalon aro gana chinaon gunda ine ma·sirikachim. Jim mandede indakpile silachim, uni kni srongachim aro jechi rama chita uchin kniba re·aiachim. Ua skoo scarf ka·simaiachim, goggleskoba pangpilesa ganrongachim, ua nachil samgnion earringko ganrongachim, indake ua sakdokan classroomchi napangtokaha. Rocky Jimni re·baako nike suk ong·jaha, maina Rocky Jimna batede ong·sibatachim. Rocky aro Jim baksade namen bobil ong·grikani dongachim. Jim Chesiani ki·sango asongna nangaha. Jimde classo dongnan bore ong·e nikengachim. Unon ua Chesiana maikoba lekkao see on·ataha. Chesia lecturerna kene ra·chakningna pa·jaha. Jimni on·dratani gimin ra·chakna nangaha. Unon ua lekkako kulie niora, "Na·ara banonisa?" ine uni seako nike ua ka·dingsmitaha. Lecturer uko niate lecturer, "Chesia, pakpak chakkat." Unon Chesia jagoke aro kena gnang chakataha. Lecturer, "Mai jumangko nikesa na·ara ka·dingenga?" Chesia aganna changjae jrip jrip chadenge dongaiaha. Jimba on·tisa kenkal tiktik dakengachim. Unon lecturer, "Chesia, na·a a·selko aganjaode, please get out. Don't disturb class. Get out." Chesia grape rang·san katangaha. Jim jaja jiji dakaha. Classo donggipa gimikan kene jrip jrip dongtokaha. Unon Jim chakate Jim, "Ma'am, angasa biko banonisa na·a ine lekkao see sing·ataha. Unasa bia ka·dingakon, angni dosa, biade mamungkoba dos dongja." Unon lecturer suk ong·jaha, ua Jimko ta·rak ta·rak rimechina watataha. Jim ta·rake katangon Chesiako stepko ong·onmitingko srapeaha. Unon Jim, "Ka·sapae Chesia angko kema ka·pabo. Chesia uko niaton mikrono mikchi jo·olengachim aro unosa Jim name dake ua Chesiani nitobeako da·osa nikachim. Una skangrangde Jim uko name dake nia dongjachim. Unon Chesia, "Maina kema bi·enga, angni dossaba, angaba ka·ding man·aha." Chesia re·na dakon Jim uko champenge, Jim, "Ka·sapae nang·ko lecturer aganatenga, unasa anga nang·ko rimna re·bapil·a. Hai." Chesia, "Ing·hing, angade kratcha·engjok, re·piljawajok." Indake Jim uko champengoba man·rikjaha, maina Chesia re·angdraaiaha. Jimni saksan re·bapil·ako niksoe Sanchita ma·angde Chesiako re·angaiaha ine ma·siaha. Jim suk ong·jaha, ua an·tangni a·sel Chesiako mikchi ong·atman·e namen suk ong·jabeaha. Klas jokon uamang apsan re·angtokaha, unon Ro ma·angba Jimko sing·aha. Ro, "Da·sio mai ong·asai, Chesiara saksan grape katangenga, anga a·palo su·bue re·bapil·e nikatenga." Rode da·nang a·palchi ong·kate ma·sirikpajachim. Jim Ronade aganjaha, indiba Jo una tale agane on·sik ka·aha. Unon Jim, "Biara banosa dongskaenga?" Sanchita, "Biara ching baksa dongengaba." Jim, "Na·simang apsan?" Sanchita, "O·e." Jim, "Ong·ja, anga bino kema bi·na sikengaromo." Sanchita, "Aio, aganna man·srang." Sanchita Jim baksa melina kratcha·oba melinan nangaiaha. Jim indakpile man·e cha·gipani bi·sasachim, indake uamang rama apsan re·angtokaha. Sanchita ma·ang hostelona sokange Chesiani palango saksan tusie grapengako nikiaha. Uamang darangba Chesiana ku·sik on·a pa·gija jrip jrip dongchengaha. Chesia bate bate grapaha. Unon Sanchita dongoba dongsiksake uni sambachi re·ange Sanchita, "Chesia, duk ong·nabe, mamungba ong·jawa. Jim nang·o kema bi·atengaba." Chesia grapako ra·rike, Chesia, "Angara bikora da·sion kema ka·aijokba." Sanchita, "Ong·jasai, biara suk ong·tingtingjae nang·o kema bi·ataenga. Biaba nang·ni giminan suk ong·gija noktangchi re·angaiaha." Chesia, "Ong·ja, anga biko mamingan ong·nikja. Maina angasa ka·ding man·aha. Indiba angara changsaba bi·saonin indake chonnikako rikalako man·jaisa indakpile duk ong·aha. Anga Jimko ka·o nangjaba." Indake Chesiako uni ripengrang kusi ong·ataha. Jimde suk ong·gijasa re·angaiaha. Hai an·ching Jimni noktangni gimin niangskanamo. Knalosa anga ia episode-ko na·songna poraiatgenok, da·alnade ian ong·aigenok mo. Da·alnade na·simang ian knarikgipa gimikan ong·aigenok. Dakemna hai an·ching knalo Jimni noktangni gimin niangskanamo. Me·asani gimin talatna am·enga, knalode ia main part me·asani gimin talatna sienga knalo. Dakemna da·ode ia Jimni noktangni gimin knalo talatgen anga. Bia mai dakgipa ong·achim, bia banoni, bini ma·a-pa mai dakgipa ong·achim, bina ka·sama ka·sajachim, iani gimin anga aganatgen. Da·sio na·simangna main part me·chikni giminde aganba·aha, Chesiani giminde mo. Bia mai dakgipa noktangnichim, bio noktango baita mande sak dongachim, uarangni giminde anga janapba·aha. Na·simang namen ma·sirikaha ine anga ka·donga aro bebera·a. Dakemna da·ode uade me·chikni giminde ong·ahamo. Da·o me·asani gimin introduce ka·gen anga knalo episode 2-o, episode 2nd-o anga na·simangna ia me·asani giminba aganatgenmo. Knalo Jimni noktangni gimin niangskana man·gen aro Jimni noktangnisan ong·aija aro Chesia ma·angni ka·sagrikarangniba mai dake ka·sangachim, bisong Jimming baksa mai dake meliangachim, mai dakgipa dukrangko chakesa ka·sana man·achim, anga na·simangna Knalo man·a dipet episode-o mo, episode second-o ta·rake agana joton ka·gen. Na·simang knarikna gita man·aigen, jajrengna gita nangjoa mo. Dakpile duknirangba donga, kusinirangba donga. Na·simang story-ko a·bachengaoni name knarika ong·ode na·simang tale roke nien ma·sigen ine anga chanchia. Indikemingna da·alnade iasan ong·aigenok, knalo anga episode second-o ra·bagen, jajrengna gita nangjoa. Indikemingna nisoenggipa sakantikon da·alnade bye bye.